Juju arekbar bekkunore The Jummo Times-o toppettun. Ikku ami agi Duluram Public Higher Secondary School-ot. Te tumi bege udis po ama Rosona Chakma te Kamalanagar Public School-ot Chakma ba Chakma language ba Chakma subject-o ugure te ekkan ground report gocchegoi ba sidu jigun teacher agon tara loge hoda batta parjar gocchegoi. Senette ikku ami The Jummo Times-o toppettun ekkan private school-ot ami icchi, idu hoyekkani je jinis age, tara je hinguri Chakma subject-o tara private school-ot hinguri poran, se poidene ami idugor je mastor agon, tarattun ami hoda batta parjar guribatte jebong, ebong sebong je teacher-un tara dole dale lega pore paron na no paron, jigun satro agon, tarattun ami hoda tulo para guribar chesta guribong, ar hoda parjar guribatte sebong. Te mui hujuli gurim ama camera doriye Habillure mo pije pije ebatte. Mui idu amar ikko sir age, tattun ami hoda batta parjar guribatte jebong, je te Chakma subject porai. Te bego pulim juju ar patturu turu The Jummo Times-o toppettun sir. Te mui hujuli gurim to porisoyan ama ama ekka tuli duribatte. Mui Jibon Jyoti Chakma, mui oleng Borapansury tuttun, je Lawngtlai district, CADC. Te mui iyot Changma subject-o porang ei school-ot. Aro se loge maths-o porang, iye, class 4, 5. Oh. Te sir, ikko mui hujuli gurim tui ama jigun agon, porbolok agon jigun, ama satro jigun ami hoi. Te tara mui hujuli gurim tara ekjonottun tara ama ekko kobita ba ekko pojjon amare pore sunebatte. Mui do Changma hoda no janong, hintu tui amare mane tuli iyo correction guri dibe de, ama tara jidu hono bhul noi, sine tui thik guri dibe de ai. Mui hujuli gurim, amar ikko satro age, te pore degongor mui. Mui tara hujuli gurim, te amar ekka pore sune do ama. Te mui bego pulim to nangan ta porisoyan pijo guribatte jem. To nangan hi? Egamon. Egamoi Chakma. Oh, te mui hujuli gurim tui ama mai ekka kobita bo pore sune de, tomar je iye bo age sibe. Mui hujuli gurim ama cameraman-ore ekka dole dale degebatte, undittun, u side-ottun. Bubo Sobon FD Asman Chakma, sigon hulot jormo nile ittuk poran bege hon ugum mani soli takke tebunye tole oi tarar mon tal milinei soli piri bujei de pore onsur mon pire peleyo oma no hoi ga bili ga bagot peleyo pele bos goron. Abo patturu turu. Te mui ami sir-ottun arekka pijor guribatte jebong je sir ei kobita bo do te pore suneye ama mai. Jai hok, mui aja gorong ama COVID-19 harone te dole dale sigi no pare, haron 2 bojor prai school-ani biden sal jini age tara sini bondo oye elo. Senette mui hujuli gurim sir je te je kobita bo pore sen ekka tui jidu songkhepte jidu amare buje dile huji om sir. E poem-mo olode bej gurinei minority jattunotte. Jemen iyot lega agede, sigon hulot jormo nile ittuk poran bege hon, ugum mani soli thakke tebinot tole oi taran mon. Te tal milenei soli piri bujei de pore onsur mon, pire peleyo oma no hoi ga bagot pelei bos goron. Mane olode ami ama, mui ama eibo, ama jatto babim ai, ama jattore dorinei mui example dim. Jemen ami olong ekko minority jat, minority do minority, aro sittun bej sigon ami ikkine. Ikkine indi gele daba hangang, undi gele daba hangang. Eyot bujeye de, sigon hulot jormo lole bele hono noi di. Mane dori ekkan adamot prai dega jai. Ek bile hono ekkan bile bojong ghotona ghodi jeye. Mui idu balokkani dekkong. Ikko iye loi goribbo ikko majon bojoman bebodan. Goribbo bile ikko dujok pocche, sibere ta je satti dibek maribek. Te se jagat ikko majone ikko MDC-e judi se dujchan gorede oi, abaj goriye no tebak. Ei ibe ole sen bojoi di. Mane ami pire peleyo ami oma hoi no pari di. Ei sen olode iben. Patturu turu dangu sarore. Te mui hujuli gurim, je kobita bo lekki tui ta jibe, lekhok, jibe ligi habi lage, sibe ta nangan udij pan nai tui? Ibe olode FD Asman sare likke, teyo ikko mastor. Patturu turu. Te mui arekbar chesta gurim indi amar ikko, ami do moro, iyo, jigun amar satro agon, porbolok jigun agon, ami, iyo, pijo gocchi. Ikko ami ikko mile porbolok jibe age, tattun ami kobita bo sunibatte jebong. Te mui hujuli gurim ama camera doriye habellure, te ama mai ebatte dole dale degebatte. Te mui ama dangubi nangan pijo guribatte, dangubi to nangan hi? Swapna Chakma. Tui ekka to mogochan ekka hulile huji om mui. Te ekka kobita bo ekka pore sunebi ni ama mai. Bubo Sobon, FD Asman Chakma. Sigon hulot jormo nile ittuk poran bege hon. Ugum mani soli takke tebonne tole oi tarar mon. Tal milenei soli piri bujei de pore onsur mon. Pire peleyo oma no hoi, ga bagot pele boj goron. Patturu turu dangubire, te dole dale, te hoi janni, te mui aro chesta gurim, mui ikku pijo gurim, te harojon paribak nai, mui iye no gurim, te tumi honojon madi pariba nai ittun, kobita bo ekka, tumi judi paro de oi, tumi judi pariba de oi, hamakkai at tulile huji om mui, honna madebar voluntarily, ta monottun honna madebar sebo, at tulo ekjon. Dangubi hobe? Ami, mui hujuli gurim ama camera doriyo habellure te ama mai sobar bidiyotte. Te dangubi hoi janibi tui? Ei, te hoi suna, pore suna. Bubon Sobon, FD Asman Chakma, sigon hulot jormo nile, ikku poran bege hoi, loge mani sole tek, to, tebonne tole oi tara monot. Tal miloni soli pari. Bujei di pari. Onsur monot pire peleyo oma no hoi. Ga bagot pele boj goroi. Patturu turu ama dangubire, teyo dole dale robo sigon oleyo te dole dale made janni. Jai hok, mui jiyan hoyong je COVID-19 corona ajoro harone amar je satrogun agon tara bohut pije puri jeyonnoi. Senette mui ekkanoi homme je idu jiguni satro agon ba jigun porbolok agon tara dole dale paron Chakma hoda. Ei COVID-19 otte dole dale iyo tara dole dale made no janodon. Te mui sejendi mui hobar somme je amar je Chakmaune je dhormo sikke sudum jiyan age, jiyan nahi amar dhormogan, tar pore ridi sudum, amar jiyan culture age, se jere jere jiyan age, porasuna jiyan mui hoyong, sikke jiyan age, bohut important. Ikko jat jidu dangor odo, dangor obar sele tara je sikkan age, isan bohut, bohut goroj age ami mone guri. Senette mui ei CADC je sorkar age, mui tarare mui mo Jummo Times-o toppettun, ar mo toppettun bojan bojan patturu turu janang tarare je tara gom ekkan ham gotton, je ama Chakma bajotte tara bojan ham gotton. Te mui aro hujuli gurim je tara je ei bachan jiyan age, tara chesta gottak je iban high school ba higher secondary ugure iban jade sol oi para. Te mui iyan honoi mo hodan thuk gurirung, te mo jibe amar camera duri habi lage, te ole Soile Chakma, te mui Joyson Chakma, iyan honoi mo hodan iyot thum gurilung, patturu turu.